بسم الله الرحمن الرحيم. المحاضرة 19 من سلسلة أعطال محركات الديزل. المحاضرة بعنوان تشخيص الأعطال من خلال صوت المحرك بسبب خلوص اتجاهات غير صحيح. Diagnose faults through engine sound incorrect tapped clearance. وسوف نقوم بشرح طريقة جديدة لضبط خلوص التكيات. فلنبدأ بالتعرف على أنواع الأصوات الصادرة من المحرك. فلنسمع صوت المحرك الأول. ثم صوت المحرك الثاني. وسبب هذا الصوت هو وجود خلل في صوت التكات، لأن أي عطل أو أي خلوص كبير أو صغير سيؤدي إلى تقديم وتأخير فتح صمامات العادم أو الهواء، مما يؤدي إلى مشاكل كبيرة جدا. هذا الصوت صادر من إحدى تكات محرك ديزل 6 سلندر. فلنستمع إلى صوت المحرك قبل الإصلاح وبعد الإصلاح. هذه طريقة جديدة لضبط خلوص التكات التابت كليرنس، والخطوات كالتالي: 1. لف المحرك في اتجاه الدوران الصحيح. 2. ضع أصبعك على غمازات بلف العادم للتأكد من أنه مفتوح بشكل كامل. بلف العادم مفتوح. 3. ثم قياس خلوص بلف الهواء المغلق. ضبط خلوص بلف الهواء المغلق. 4. لف المحرك مرة ثانية في اتجاه الدوران. ضع أصبعك على غمازات بلف الهواء للتأكد من أنه مغلق بشكل كامل. بلف الهواء مغلق. 6. ثم قياس خلوص بلف العادم المغلق. ضبط خلوص بلف العادم المغلق. هذا الفيديو الذي أمامنا يشرح كيفية ضبط خلوص التكات التابت كليرنس بالطريقة السابقة. At CompCams, we use EOIC, which stands for Exhaust Opening, Intake Closing. This is just one method, but there are others. With the valve covers and spark plugs removed, screw the poly locks of the rocker arms until they are just finger tight.
Then, rotate the engine until the exhaust pushrod on the cylinder that you're working on begins to move upward. This is the process of exhaust opening. At this point, you can adjust the intake because the intake valve will be closed, ensuring that the intake lifter is on the base circle of the cam. Place a feeler gauge between the valve tip and the rocker arm. Tighten the adjuster nut of the polylock until the proper lash is found. When you get to your preferred lash, hold the adjuster nut in place and set it with the inner screw using an Allen wrench. The polylock adjuster nut adjusts the amount of valve lash, while the set screw locks it into place. Finally, tighten with an adjusting torque wrench until it clicks at 20 foot-pounds of torque. To set lash on exhaust, rotate the engine again and wait until you see the intake valve open to full lift and start to come back up. Again, simply watch for rocker arm movement. You then can set lash on exhaust the same way you did with your intake valve.